Neb mus khaws khib nyiab los puas yog? Ib hnub khaws laib tsawg lus? Neb mus muag ib lus cas? Ib lus 1 txhiab. Cov kaum poom nkawd ib lus 2 txhiab. Es neb yeej mus khaws txhua txhua hnub li los? Txhua txhua hnub neb yeej mus khaws li. Es nej puas muaj mov noj? Muaj mov noj, neb khaws ua nyiaj neb puas kawm ntawv? Ces neb tawm ntawv los ces neb mus khaws cov kaum poom no coj muag tau nyiaj mam mus kawm ntawv. Sawv ntxov neb mus kawm ntawv puas yog? Sawv ntxov neb mus kawm ntawv ces tawm ntawv los ces neb los khaws cov kaum poom no. Es koj txiv haus yeeb puas yog? Es koj niam thab haus a? Es koj niam thiab koj txiv nkawd thab khwv nyiaj cas nej thab muaj nyiaj na? Nkawd nyob heev puas yog? Plas heev. Neb muaj tsawg xyoo lawm? Koj muaj 11 xyoos. Koj tus muam ne? Tus no yog koj tus muam puas yog? Es koj kawm ntawv hoob dab tsi? Hoob plaub. Koj ne ntxhais? Koj kawm nub npas. Ces sawv ntxov neb mus kawm ho tawm ntawv ces neb mam li tuaj yos kaum poom li no. Hnub no tij laug tsis nco qab nqa nyiaj na, tij laug nqa qhov me me no, muab qhov me no rau neb ib chim, neb coj mus yuav neb ib leeg ib hwj dej xwb na. Es tej hnub tij laug tuaj ncaj tij laug nqa ntau tij laug mam muab me ntsis rau neb na. Tab tom tsis nqa nyiaj thiab ne, ces thiaj tsis muaj muab rau neb ne. Ces txhob xav li cas, txhob maj tu siab, tsam puav tej tij laug ntsib neb tij laug mam muab dua na. Es rau rau siab kawm ntawv lwm hnub neb thiaj tsis txom nyem ib yam zeg no na. Txhob haus yeeb ib yam koj txiv neb thiaj tsis txom nyem na. Koj txiv lub npe hu cas no? Niam ne? Xwb no. Nkawd cia neb txom nyem ua luaj li, nkawd tsis pab khwv nyiaj rau neb li. Neb puas muaj ntawv puas muaj xaum sau? Muaj los? Neb yos cov ko muag neb mam yuav los neb niam yuav rau neb na? Koj niam yuav rau neb thiab. Tej hnub es tij laug nqa nyiaj rau tij laug mam muab me ntsis rau neb na. Es hnub no muab ib qho me me rau neb siv ua ntej thiab na. Es rau rau siab kawm ntawv lwm hnub thiaj tsis txom nyem na. Li ntawd mam li pais neb os. Coj mus muag saib puas laib na. Me ntsis neb mam muab yuav dej qab zib neb haus na. Ob tug me nyuam no tseem me kawg, nruab hnub sawv ntxov mus kawm ntawv xwb, hmo ntuj ua zog tu siab kawg na. Peb kwv tij Hmoob leej twg muaj cov txom txom nyem no no ces hlub thiab. Kuv lub neej kuv kuj txom nyem ib yam no thiab, thaum kuv tseem kawm ntawv kuv kuj yog ua zog thiab xwb na. Pom ob tug no kuv tu siab kawg, yog txog thaum kuv tseem me ib yam nkawd kuv kuj txom nyem ib yam. Tiam sis kuv rau rau siab kawm ntawv zaum no, kuv kuj muaj neej ua lawm na. Kuv muaj neej ua, kuv kuj ua hauj lwm rau lub teb lub chaw lawm. Tiam sis hnub no kuv tsis nqa nyiaj, kuv tuaj mus taug kev ua si kuv tsis nqa nyiaj, muab 2,000 no rau nkawd xwb. Yog txog thaum kuv tseem me, kuv niaj hmo, nruab hnub kuv mus kawm ntawv, hmo ntuj kuv mus ua zog ib yam ob tug no, kuv kuj tu siab kawg na. Peb Hmoob cov txom nyem tseem tshuav coob kawg li thiab. Pom nkawd rov nco txog kuv lub neej thaum ub mas tu siab kawg. Lub neej ua zog coj los yuav ntaub yuav ntawv li no tu siab kawg na. Kwv tij Hmoob leej twg tsis tau ntsib txoj kev txom nyem ces yuav tsis paub. Es yog leej twg ntsib dua txoj kev txom nyem ces leej twg thiaj li paub. Yog leej twg ntsib cov neeg txom nyem no ces tsis hlub cov laus, cov laus tsis txim txiaj, haus yeeb haus tshuaj los kav chawj tab hlub tej me nyuam, leej twg pom no ces ho hlub thiab na. Xav txog tu siab kawg thiab. Ua neeg nyob no yus yeej tsis xav kom txom nyem li, tab sis mas ib sij huam yus tau lub neej txom nyem los yuav tau mob siab khwv, yus thiaj li yuav xwm luag tej.